Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Пака 18 лагьай майдиз Агъа СтӀалдал Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейман дидедиз хьайидалай инихъ 149 йис тамам хьуниз талукьарна шииратдин сувар кьиле фида. И суварин вилик чаз куь фикирдиз чи чӀехи шаирдиз бахшнавай чи шаиррин са шумуд шиир гъиз кӀанзава. Къейд ийиз кӀанзава хьи, алатай йисуз СтӀал Сулейманаз бахшзавай кьил гана чи шаиррин шиирар ва гьакӀни таржумаяр маса шаиррик бахшнавай, СтӀал Сулейманаз гьатнавай хъсан ктаб акъуднавай чи машгьур шаир, хайи медениятдихъ ва эдебиятдихъ кӀевелай рикӀ кузвай касди, шаир Майрудин Бабаханов. Чухсагъул, ихьтин аманат тунва. Умудзава, гьахьтин ктабар мадни акъуд хъийида, адан са шумуд вири эсерар авай ктабни акъудна, гъиле кьунва. Гьа са вахтунда, алай вахтунда заз куь фикирдиз и ктабдай са шумуд шиир гъиз кӀанзава. Квез виридаз чизвайвал, алатай виликан суварал гьамишанда жезвай тир сес чи рикӀ алай шаир, Дагъустандин халкьдин артист Абдулкъадир Сайдумован шиир. Гьадалай эгечӀиз кӀанзава заз чи райондин шаиррин шиир кӀелдайла. ЧӀехи шаирдиз. ЦӀекӀрекьарна цӀай лапанри, къукърумарна цав рахана, акатна марф стӀал-стӀал, стӀалри чил гатана, стӀалрикай ятар хьана, хвалар церив ацӀана, хваларикай кӀамар хьана, кӀамар церив ацӀана, кӀамарикай вацӀар хьана, вацӀара яд самбар хьана, гьуьлерихъди чукурна. Гьуьлера яд артух хьана, лепейрини басрух гана, рекьер гьарнихъ ачух хьана, океанрик акахьна. Хуьре къвайи марфад СтӀал лап яргъариз океанрал акъатна. Агъа СтӀал, Вини СтӀал, Кьулан СтӀал, СтӀалар, Сулейманни СтӀал вичи ухшар хьана адан бейтер, жавагьирар а марфадин стӀалриз. ЭкъечӀна ам СтӀалдилай, камар къачуз мягькемдиз, машгьурна вич хуьре, кӀвале ва гьакӀ вири уьлквейриз. Сулейманан тӀварар ава шегьеррани хуьрера, Сулейманан чӀалар ава гьар са касдин кӀвалера, Сулейманан гьунар ава ам истеклу рикӀера. Океанрал сирнавзава Сулейманан гимиди, Сулейман я чи аямдиз виридалай кӀаниди. 20 асирдин Гомер я ам, акьул, камал хци тир. Сулейман я Дагъустандай, Дагъустандин халкьдин шаир, Лезгистандай лезги шаир. Сажидин Саидгьасанов. СтӀал Сулейман. Гьар са йисахъ вичин гатфар гад ава, гьар булахдихъ вичин шуьрбет, яд ава, лезги халкьдихъ еке шаир сад ава, ам гьелбетда вун я, СтӀал Сулейман. Саид фена агь-агьузар чӀугуна, Эмин кьена, вили са экв такуна, ваз лагьайтӀа кьве дуьньяни акуна, ам Аллагьди гун я, СтӀал Сулейман. Лезги халкьдихъ хьана викӀегь архаяр, лезги халкьдихъ ава игит рухваяр, чи душманар язва пехъер, нахаяр, зи къаст абур кун я, СтӀал Сулейман. Пуд СтӀалрихъ ава чӀехи тарихар, ава мугьман хуш кьабулдай къилихар, Шагьдагълара аламай кьван сирихар, кьил цава тих кьун я, СтӀал Сулейман. Чахъ чи чӀехи Лезгистандин эл ава, чӀехи шаир, вуна чӀугур гел ава, ви илгьамдин хкахь тийир сел ава, им кьилел бахт гъун я, СтӀал Сулейман. Шагьабудин Шабатов. Сулейманаз. 20 асирдин Гомер тӀвар къачур, вири дуьньядиз я вун къе машгьур, ви келимаяр аманат яз тур, рахазва агъзур чӀалал, Сулейман. РикӀе ацӀана гьевесла къастар, атанва чун къе гун патал частар, къенин юкъузни ви халис дустар акъвазнава ви къвалал, Сулейман. Къе са бязибур акси жезва ваз, чӀехи хьайибур гьа вун себеб яз, гьикӀ регъуь жедач масакӀа рахаз, кӀекер я абур къурал, Сулейман. Ви гьар са цӀерцӀихъ, гьар са гафунихъ акалнавай зи рикӀин гъалунихъ, дамахар гва къе, квач зун гъамуник, ваз дидедин нек гьалал, Сулейман. Вун билбил хьана девирдин чӀехи, дуьнья акуна хьайила рехи, салавухинар хьтинбур пехъи акьадарнач ви кьамал, Сулейман. Агъзур сеферда кӀелайтӀани мад, ви цӀарари заз гузва пара дад, агакьда зинни бул бегьердин гад, къачузвай валай амал, Сулейман. Уррадин ванер ацалтна кьилел, атанва инал кьавал, Сулейман. Ви мярекатриз тамашзава эл, акьахна кьакьан къавал, Сулейман. Акалзава къе а ви къуьнерихъ цирав гьерерин кавал, Сулейман, жедач ваз къайгъу къенлай кьулухъни, акъвазайтӀани къаял, Сулейман. Къе Шагьабудин рахадач лагь гьикӀ, гьал жедан залпан кӀуфал, Сулейман. И сефердани хъувуна тестикь, авайди вахъ кам кафал, Сулейман. Майрудин Бабаханов. Сулейманан чуьнгуьр. Наталья Капиевади Расул Гамзатовав хуьн патал СтӀал Сулейманан чуьнгуьр вуганай. Расул Гьамзат, чуьнгуьр вахце, зав Сулейман бубадин, чи дерейра мад гьатнава ван халкьарин сузадин. Алаш-булаш девир хьанва, гьахъни дуван авачир, вегьез кьазва, кицӀ хьиз ава, кӀуфал уьнуьг алачир. Дерт къалуриз кӀанзава заз Куьрединни Къубадин, Расул Гьамзат, чуьнгуьр вахце, зав Сулейман бубадин. Ам хурудал хкажда за, женгчи макьам къугъвада, адаз яб гуз белки халкьдин дерт са тӀимил кьвада. Адал сир гва гьар лезгидин тӀалдиз дарман, давадин, Расул Гьамзат, чуьнгуьр вахце, зав Сулейман бубадин. Жуван са шиир кӀелиз кӀанзава заз. Сулейманан багъда. Махачкъалада гьуьлуьн къерехда авай багъда авай СтӀал Сулейманан сур гуьмбетдин патав кхьей чӀал. Хуш гилавар гуьцӀ жез физ зи мекевай, хкаж жезва кьакьан къавах тарариз, Каспидилай къарагъзавай лепеяр къвез гьахьзава зи шиирин цӀарариз. Хушбахт уьмуьр ргазва къе кьуд пата, гьар сад вичин бахт жагъана шад я къе, рикӀ шадвилив ацӀана зун аял хьиз, ава рикӀе гьиссери гуз гур лепе. Садбур гьуьлуьн къерех кьуна къекъвезва, ашкъи кутаз хуш гьавади, атирди, садбур гьуьле балугъар хьиз экъвезва, цуьк акъудрай лугьуз мадни уьмуьрди. Амма тек сад бармак алаз ракъиник акъвазнава, хабар туш жал гатфарикай, я тахьайтӀа гъамлу я жал инсан къе, я тахьайтӀа кватнавач жеда ахварикай. Вич лугьумир, зал гьалтайди паркуна, цуьквер юкьва чка кьунвай сур хьана, мрамордал Гомеран тӀвар акуна, шад гуьгьуьлар зулун югъ хьиз чӀур хьана. Ажеб жедай, къенин юкъуз чахъ галаз амайтӀа куьн рахаз, хъуьрез, Сулейман, гьар са югъ чаз сувар жедай квехъ галаз, зи шиирар кӀелдай за квез, Сулейман. Зи гьиссерив зи хайи чил рахана. Ни лугьуда амач ам чи арада, кьуд патахъди килиг иер алгъана, ваз шаирдин рикӀин мурад аквада. Эхь, чил гьахъ тир, заз дуьз жаваб элкъуьрай. Халкь машгьурай инсан садрани рекьидач, рагъ чиливай хьайитӀани яргъара, са чӀавузни адан нурар рекьидач. Асирар къвез алатзава эл ба эл. Мад виш йисар гуьзел девран алукьда, гележегдихъ галаз куь тӀвар, Сулейман, чи рикӀера эбеди яз амукьда. Хуш гилавар гуьцӀ жез физ зи мекевай, хкаж жезва кьакьан къавах тарариз, Каспидилай къарагъзавай лепеяр къвез хъфизва зи шиирдин цӀарар хьиз. 1969 лагьай йис. Куь фикирдиз мадни заз гъиз кӀанзава, 2015 лагьай йисуз Дербентда, рикӀел алама, Имам Заманидинович Яралиеван хсуси такьатрин гьисабда СтӀал Сулейманаз лезгийрин театрдин, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай адан вилик буйдин гуьмбет хкажна, гьа чӀавуз гьанал кхьей шиир гьамни куь фикирдиз гъиз кӀанзава хьи. Мешреб гъанва шегьердал ви гуьмбетди. Дербент шегьер, адан тегьер акурла, аял яз вун ашукь хьанай бинедай, батраквализ югъди кӀвалах авурла, жагъаначир ваз тухдалди фу недай. Шегьерди ви илгьамдик цӀай куькӀуьрнай, шаирвилин бахт ганай ваз гъуцари, рекьин тир жавагьирар туькӀуьрай, хкажна тӀвар ирид лагьай цавариз. Бажарагъди вун дуьньядиз машгьурна, дамахзава ви тӀварцӀелди невейри, ви тӀвар алай гими шаксуз акурла, кинарзава океанрин лепейри. Хайи хва яз кьазва вун гьар миллетди, театрдал, куьчейрал ви тӀвар ала. Хайи район гала масан тӀварцӀихъ ви, эхь, ви тӀварцӀел къизилдикай зар ала. Асиррилай вун Дербентдиз хтанва, ви тӀвар алай театрдин вилик ви, постаментдал буьруьнждикай атӀанвай буйдин гуьмбет хкаж хьанва вилик чи. Ватан тир вич гьар динрин, гьар миллетрин, 5000 йис яш шегьердин тарих я, мешреб гъанва шегьердал ви гуьмбетди, къе авайди ви гуьмбетдин тариф я. Ам паталди пулар гайи эцигай кьегьалрини чпин тӀварар машгьурна, разивилив килигзава Сулейман, къе шегьердиз а са чиле акурна. Эхирдай заз куь фикирдиз, гьуьрметлу юлдашар, чи бажарагълу шаир, алим Фейзудин Нагъиеван са шиирни гъиз кӀанзава. Сулейманан гуьмбетдин патав. Сулейманан кьилел вили лиф ала, Сулейманан кьилел вили циф ала, Каспи гьуьлуьн лепе падиз жузазва, лезги чилел вучиз даим йиф ала. Хайи хуьряй зун и яргъаз атана, ви секинвал, ви сур акун рикӀе ваз, суалри зун секин тазвач датӀана, куьз женнет кӀвал авач хайи хуьре ваз. Вун гад я, кьуьд, патахъ эркин, азад тир, сарагъ я вун зариядин дуьньяда, каркамзари ах-эс авай бинада, зари дуьнья ваз сергьятсуз абад тир. Алемда заз ви тангъахъдин кас авач, асиррилай къвезмайдини гьим ятӀа, заз ви заррив гекъигдай гьич мас авач, чидач ви эхирни Каспидин серд гим ятӀа. За са гъаб на къачузва ви суралай, и залан на хутахда за стӀалдал, белки кьезилвал къведатӀа ви тӀалдал, са гъаб накь ви алудайла хуралай. Сулейманан кьатӀун илгьам кьакьан я, алцумиз жеч ам адетдин уьлчмедив, адан гьар гаф вече твар я сечмедин, лезги руьгьдиз сагъвал гудай дарман я. Сулейманан къадир гьеле авач чаз, агакьнавач гьеле адан гьуьндуьрдихъ. Гьайиф, гьайиф, кесиб кьисмет хьанач чаз яб акалун адан сеслу чуьнгуьрдихъ. Гьуьрметлу юлдашар, иналди чна СтӀал Сулейманан 149 йис тамам хьунин юбилейдиз талукьарна эдебиятдин кимел кӀелна, шиирар кӀелна акьалтӀарзава. Яб акалунай чухсагъул, мад сеферда чна квез, яратмишзавай инсанриз, вири СтӀал Сулейманан шииратдал рикӀ алайбуруз, пака шииратдин мекет тир Агъа СтӀалдал чӀехи шаирдин мярекатдиз, суварик теклифзава. Сувар сятдин пакаман 10-дан зураз башламиш жеда.